Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Зы сенычыщхьэм къыпэкӏуа мафӏэс. Черкесск и деж гъуэз къэуэныгъэм къихьащ цӏыху фэбжьрэ псэуалъэ хэщӏыныгъэшхуэрэ. Щӏымахуэр шынагъуэншэу зэпычын. Хуабапӏэм мылъэтэж бзухэм хуаухуащ бжэндэхъу унэ цӏыкӏухэр. Гъуазджэм и дунеймкӏэ Урысей чемпионатым и текӏуэныгъэхэр. Адыгэ-Хьэблэ и Лэгъупыкъум лӏэужьыгъуищымкӏэ тепщэныгъэр Мэзкуу къыщихьащ. Адыгэ Республикэм щӏэныгъэхэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ щӏыхьыцӏэр иджыблагъэ къыхуагъэфэщащ еджагъэшхуэ филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, бзэ щӏэныгъэлӏ Бакӏуу Хъанджэрий. Къэрал нагъыщэр къыхилъхьащ Адыгэ Республикэм и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат. Ищхьэ еджапӏэм илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ щезыгъэджа, нобэкӏэ адыгэ лъэпкъым и щӏэныгъэ, литературэ лэжьыгъэм и гуащӏэшхуэ хуэзыгъэтӏылъ ди хэкуэгъу Бакӏуу Хъанджэрий шэч хэмылъу хуэфащэщ и цӏэр къызэрыраӏуа щӏыхьыцӏэ лъагэр. Дыхуохъуахъуэ иджыри илъэс куэдкӏэ узыншагъэ быдэ иӏэу ӏуэху щхьэпэхэр Бакӏум лъэпкъым хуигъэтӏылъыну. Январым и зым илъэс бгъущӏ ирикъуну щытат къэрал, политикэ, жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэр. Къэралыбэ утыкум и деж и псалъэм пщӏэ щызиӏэ профессор, юрист гъуэзэджэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и япэрей тхьэмадэу щыта Къалмыкъ Юрэ и цӏэр жаригъэӏэн хузэфӏэкӏат и щӏэныгъэ куумкӏэ, зэфӏэкӏ ин бгъэдэлъамкӏэ, гъащӏэ еплъыкӏэ къызэрымыкӏуэ зэриӏамкӏэ. Хьэбэз районым и еджапӏэхэм мы мазэм щокӏуэкӏ Къалмыкъ Юрэ и фэеплъ дерсхэр. Хьэбэз курыт еджапӏэм тхыдэмкӏэ и егъэджакӏуэ Даур Зуридэ нобэ епщӏанэ классым и деж щит дерсыр къыщӏидзащ ди хэгъуэгум и Абазакт адыгэ къуажэм лъэпкъкӏэ щыщ Къалмыкъ Юрэ и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам, щӏэныгъэ здызэригъэгъуэта, здэлэжьа щӏыпӏэхэм теухуа псалъэмкӏэ. Хуабжьу срогушхуэ мыпхуэдэ цӏыху адыгэ лъэпкъым зэрыдиӏэмкӏэ. Дэ хуэдэ цӏыкӏухэм щапхъэ тетхын хуейуи къызолъытэ, дэнэ къэрал дыщымыӏэми, ди щхьэ ину иритлъагъуу, ди цӏыхухэм дытепсэлъыхьу, адрейхэми ар ядгъэщӏэн хуейуэ жызоӏэ. Профессорт, абы къинэмыщӏауэ ди къэралым и министр юстицу щыта. Къыздэхъуа щӏыпӏэм куэдрэ пэжыжьэу щыта, ауэ абы емылъытауэ и лъэпкъыр фӏыуэ илъагъут икӏи куэд яхуищӏащ ахэм. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, Къалмыкъ Юрэ щапхъэ къызытепхын цӏыхухэм ящыщ зыщ. Дэ абы дропагэ икӏи дрогушхуэ. Дэ ди лъэпкъым нэмыщӏауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми цӏэрыӏуэщ ар, пщӏэ хуащӏ. Сэ си ӏэщӏагъэр юридическэ ӏэщӏагъэм зестыну сыхуейщи, Къалмыкъ Юрэ щапхъэшхуэу схущытщ. Къалмыкъ Юрэ хуабжьу щӏэныгъэлӏу щытащ. Ар дунейм щытетам псоми пщӏэ къыхуащӏу щыта. Дунейм ехыжа нэужькӏи иджыри къыздэсым пщӏэ хуащӏ. Сыту жыпӏэмэ, ар гъуэгу захуэм тетт, гъуэгу тэрэзым тетт. Цӏыхур абы еплъмэ, щапхъэ ирикъути, цӏыхур ар гъуэгу зытетым хуэдэу тетыну хуейт. Класс досками блынхэми дэнэкӏи щыфӏэдзащ Къалмыкъ Юрэ и гъащӏэм и лъэхъэнэ зэхуэмыдэхэм теухуа тхыгъэхэр, сурэтхэр. Дэнэкӏи тетхащ акъылышхуэ зыбгъэдэлъа лӏы губзыгъэм зыдэлэжьа къулыкъу дэзыщӏахэм къыхужаӏахэр, ӏэнатӏэ зэмылӏэужьыгъуэ зэрихьахэр. Юстицэмкӏэ министру щытрагъэхьам щыгъуэ мис иджыщ Министр нэгъэса къыщытхуагъэкӏуар къыхужаӏат а мыхьэнэшхуэ зиӏэ министерствэм щылэжьахэми. Цӏэшхуэ зиӏэ щӏалэ нобэ зи гугъу тщӏар. Сыткӏи щапхъэ бгъэлъагъуэ хъун щӏалэт, ӏуэхущӏэт, къэрал къулыкъущӏэт. Нобэ ди егъэджакӏуэм дерс къыджиӏар сигу ирихьа, щӏэуэ ӏэджи къэсцӏыхуа. Къалмыкъ Юрэ цӏыхум и хуитыныгъэхэр, и гъэкӏыныгъэхэр еджу щыта. Ар дэтхэнэрей цӏыхуми ицӏыхун хуей. Юрий Хамзатович Комуков был героем российского и черкесского народа. Он пронес знамя российского и в том числе черкесского народа сквозь тяжелые годы истории российской государственности. Благодаря нему в нынешнее время существует черкесская идентичность в современной истории России. Къалмыкъ Юрэ дэнэкӏэ ямыгъэкӏуами къэрал ӏуэху зехьэ лъэрыхьти, щӏэныгъэкӏэ къытекӏуэн уигъэлъыхъуэнут. СССР-м и цӏыхубэ депутату щыхахами зэрыкъэралу и псалъэр зэхахыу, абы жиӏамэ, узытекӏ мыхъун хабзэу ар бгъэув зэрыхъунур псоми ящӏэт. Апхуэдэу, уафэхъуэпскӏыр зэрылыдым ещхьу лыда и гъащӏэр кӏэщӏми, зэи мыкӏуэдыжын лъэужь къигъэнащ адыгэм и къуэ пэж Къалмыкъ Юрэ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. СВО-м хэт ди хэкуэгъу щӏалэхэм хуабжьу хэкупсэу зыкъагъэлъагъуэ. Дэтхэнэми къэралыр хъумэн папщӏэ хуэщӏэр ещӏэ, апхуэдэуи адэшхуэхэм я ӏуэхур пащэ. Урысейм и президент Путин Владимир и унафэкӏэ Украинэм щыӏэ операцэ хэхам къулыкъу щызыщӏэ Ботэщей щыщ щӏалэ Кхъуэнэхэ Сулътӏан хахуагъэрэ гуеигъэрэ къызэрыкъуэкӏам папщӏэ Лӏыхъужьыгъэм и орденкӏэ и цӏэ къраӏуащ. Ипэкӏэ Суворовым и цӏэкӏэ щыӏэ медалри къыхуагъэфэщат. Ди лъэпкъэгъу щӏалэ щхьэмыгъазэм дохъуэхъу узыншэу и унагъуэм къекӏуэлӏэжыну. Иужьрей зэманым цӏыхухэр зыгъэгузавэ ОРВИ, грипп, ковид пщыкӏубгъу уз зэрыцӏалэхэм ехьэлӏауэ ди хэгъуэгум ӏуэхур зытетым зыщыдгъэгъуэзащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм Роспотребнадзорымкӏэ и щӏыпӏэ управленэм. Феплъ ӏэщӏагъэлӏым ди упщӏэхэм жэуап къритахэм. Мис мы илъэсыщӏэ дызэритым минрэ щитӏрэ пщӏитхурэ хырэ сымаджэу диӏэ. Абы и нэхъыбэр ОРВИ жыхуиӏэм къоуз. Грипп А жыхуиӏэ къекӏуэкӏыр нобэкӏэ лабораторнэу подтвержденэу щитӏым нос. Пщыкӏублым нэс диӏэ ковид 19 жыхуиӏэ узыфэр. Ипэкӏэ нэхъ хуабжь хъуну дыхоплъэ, сыту жыпӏэмэ илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, илъэситхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ дыхэплъэжати, Мис мы шылэ мазэ дызэрытымрэ мазэ уае къихьэну дызыхуэкӏуэнумрэ нэхъыбэ дыдэ хъуну дыпоплъэ. Сыт хуэдэ зыхъумэжыныгъэхэр хэгъуэгум щекӏуэкӏрэ, вакцинацэ сытхэр и чэзум зэлъэщӏэгъэхьауэ щыта? Августым и кӏэм республикэм вакцинэр къакӏуэри, сабийхэм хьэкӏэ, балигъ хъуахэм хьэкӏэ Щӏадзэри зыхуейм псоми халъхьа. Сабийхэм школым кӏуэ, сабий садым кӏуэ, еджапӏэм лажьэхэм, сабий садым лажьэхэм, сымаджэщым лажьэхэм, нэхъ жьыкӏэфэкӏэхэм, нэхъ зытехуэхэм псоми зэщӏэгъэхьауэ халъхьа. Еджапӏэхэр, сабий ӏыгъыпӏэхэр е ӏуэхущӏапӏэхэр ӏуэхугъуэ гуэрым тету захъумэжын хуейуэ абы тевгъэувауэ щыт иджыпстукӏэ? Пщэдджыжь къэс сабийхэр къекӏуалӏэмэ, якӏэлъоплъ, плъыржьэр зиӏэ, псчэ ягъэкӏуэж, я анэ-адэхэм ирагъэшэж, сымаджэщым е дохутырым и дей екӏуэлӏэну. Узхэм я хьэлъагъыр дауэ щыт, сымаджэщым куэд щӏэхуэрэ? Узыр къапщтэмэ, хьэлъэ, узыкӏэлъымыплъыжмэ. Хуабжьу къыкӏэлъокӏуэу нэхъ уз хьэлъэхэр. Жьэн уз, жьэгъэуз, нэхъ хоужьыныхь, сахарный диабет зиӏэхэр нэхъ узхэр къобатэ, нэхъ пэмыщӏ узхэри абы къыкӏэлъокӏуэ. Уз гъэтӏылъа зиӏэхэр. Уз гъэтӏылъа зиӏэхэм-тӏэ хуабжьу зыкӏэлъыплъыжын хуей, шэч хэмылъу, зэуэ дохутырым дей кӏуэуэ ӏэзэгъуэ зрахьэлӏэнухэр зрагъэщӏэн хуей, хамыгъэужьыныхьу. Сымаджэхэр нэхъыбэу балигъхэра хьэмэрэ сабийхэра е тӏури зэхуэдэу узыр къауалӏэу щыт? Нобэ илъэс пщыкӏутхум къыщыщӏэдзауэ нэхъ балигъ хъуахэра нэхъ къэзубыдри нэхъ сымаджэхэри мы зэман дызэрытым. Ар зыгуэрым елъытауэ ара хьэмэрэ апхуэдэу техуэрэ? Ар зэлъытар куэдым мис а прививкэр ӏэщӏыб ящӏри, а ӏэщӏыб зыщӏахэр нэхъ хьэлъу сымаджэ мэхъу и къакӏэрыс унагъуэм исхэри къызэроцӏалэри мис апхуэдэу сымаджэ мэхъу. Зы пӏалъэ гуэркӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ковид пщыкӏумыгъур ауэ дызэса грипп къызэрыгуэкӏым хуэдэу ди гъащӏэм хэзэрыхьыну къапсэлъу щытати, абы дыхуэкӏуауэ плъытэрэ? Апхуэдэ къабзэ хъуауэ а ковидыр гриппым хуэдэу. ОРВИ-м хуэдэу нобэр къыздэсым къыддогъуэгурыкӏуэ икӏи къыддэгъуэгурыкӏуэну. Зэрыхъумкӏэ, щытыкӏэр ӏэпэдэгъэлэл пщӏы хъунукъым. Ипэкӏэ къэдгъэсэбэпу щыта ӏэ тхьэщӏыныр, нэкӏу ӏупхъуэныр, цӏыхухэр ӏуву зэхэмыхьэныр, а псори къэдгъэщӏэрэщӏэжын хуейуэ щыт? Ӏэмал иӏэкъым ӏэпэдэгъэлэл пщӏыну, сыту жыпӏэмэ, ныкъусаныгъэ тӏэкӏу уиӏэу гу зылъыптэжмэ, зэуэ дохутырым и дей укӏуэу ӏэзэгъуэ зэпхьэлӏэнухэр къебгъэтхыу зэпхьэлӏэн щӏэбдзэмэ, абы нэхъыфӏ щыӏэкъым. Абы пэмыщӏыжу цӏыху ӏув зэхыхьэ, цӏыху ӏув зэхэтым куэдрэ уахэмытыныр, нэӏупхъуэ жыхуэпӏар зепхьэныр, сыхьэтитӏ-щы къэс пхъуэжын хуей. ӏэ тхьэщӏыныр ӏэмал имыӏэу ар къыбдэгъуэгурыкӏуэн хуей. Ущӏэкӏми ущӏыхьэми зыгуэрым жиӏауэ, ӏэ тхьэщӏыныр ар япэ увыпӏэр иӏыгъ абы. Цӏыхум узыр къеуэлӏамэ, ауэ пэигъаткӏуэ къэзгъэсэбэпын, тэмакъ иудхэ къэзгъэсэбэпынщи, ауэрэ сщхьэщыкӏыжын жызыӏэхэм сыт абы яжепӏэн? Абы яжесӏэну сызыхуейр ара, ӏэпэдэгъэлэл ямыщӏу, сыту жыпӏэмэ, хэужьыныхьмэ, мис мы пневмоние хьэлъэ, микробнэ пневмоние къекӏуэкӏ хьэлъэр, сабийхэм я дежкӏэ нобэкӏэ коклюш жыхуиӏэ сабий псчэ уз къекӏуэкӏыр къыхэзэрыхьынкӏэ мэхъури, абы папщӏэкӏэ япэрауэ ныкъусаныгъэ тӏэкӏу зэрыуиӏэу, Сабийр сабий дохутырым дей, балигъ хъуар балигъ дохутырым дей екӏуалӏэу дахэ цӏыкӏуу зыкӏэлъигъэплъу, зрихьэлӏэн лъэпкъыр зрихьэлӏэу и унэ исын хуей. Илъэсыжьыр щикӏ иужьрей махуэхэм, дыгъэгъазэм и 20-м, Черкесск дэт мафӏэс къегъэл къулыкъум къекӏуэлӏа гузэвэгъуэ лъэӏумкӏэ зэуэ яунэтӏащ хъунщӏэ псынщӏэ ет дэӏэпыкъуэгъухэр. Лермонтов уэрамым тет зы унэм зыщиубгъуат мафӏэсышхуэм. Дарэхэ я унагъуэм къызэрыкӏуэ махуэу щхьэж и ӏуэху игъэзащӏэт. Ахьмэд пщэфӏапӏэм шей щигъэхуэбэну сенчыр щхьэщыщӏигъанэм, гъуэзыр къауэри, зэрыунэу мафӏэсышхуэм зэщӏищтащ. Апхуэдэу напӏэзыпӏэм зеубгъу мафӏэм и бзий гуащӏэм. Илъэсищӏым щхьэдэха ныбжь зиӏэ адэ-анэр гужьеигъуэмрэ гузэвэгъуэмрэ хохуэр. Адэр мапхъуэри мафӏэм зэщӏищта къуэм и щыгъыныр щихыну хуожьэ, езыми и ӏэгухэри асыхьэту щӏесыкӏ. Иджыпсту белджылыуэ къахуэгубзыгъыжкъым ӏуэхур зэрыхъуа дыдэр. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, мазэ ипэкӏэ зэ къэуэгъуэ къэхъури апщыгъуэми Ахьмэд фэбжь хихат. Къраджа къулыкъухэм техническэ щытыкӏэр зыхуей хуагъазэри зэтрагъэпсыхьыжат. Арщхьэкӏэ, сымаджэщым къыщӏэкӏыжа къудей щӏалэм аргуэру фэбжьыр и натӏэ мэхъу. Абы егъуэт 20%-м щхьэдэх сыныгъэр. Щӏалэр иджыпсту медицинэм и лэжьакӏуэхэм я нэӏэм щӏэту сымаджэщым щӏэлъщ. Псэупӏэ мыхъужыну унэм щӏэмысыфу лӏыжь-фызыжьыр я къуэ нэхъыжьым Ставрополь къалэм здишэжащ. Илъэс бжыгъэкӏэ яугъуея мылъкумрэ псэуалъэмрэ къахэнэжа щыӏэкъыми, къапэщылъщ а псор зэтрагъэпсыхьыжыну. Ауэ а ӏуэхур зэрымыпсынщӏэр, Дарэхэ зэщхьэгъусэхэм я ныбжьымрэ къуэм и щытыкӏэмрэ къыхалъытэри, хэгъуэгу Адыгэ Хасэм къызэӏуихащ псапащӏэ щӏэгъэкъуэн ӏуэхугъуэ. Адыгэхэм я хабзэфӏхэм тету ӏыхьлыхэмрэ гъунэгъухэмрэ къакъуокӏ дэӏэпыкъуныгъэ мымащӏэ. Ауэ къапэщылъ зэгъэзэхуэжыныгъэхэм мылъкушхуэ техуэнущи, гудзакъэ зиӏэхэм ящымыгугъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Тхьэмахуэ къызэднэкӏам Урысей печатым и махуэр щагъэлъэпӏащ хэгъуэгу купсэм. Хъыбарыбэ ӏэмалхэм я журналист зыбжанэм гуфӏэгъуэм тету щытхъу тхылъхэр хуагъэфэщащ. Феплъ адэкӏэ. Хъыбархэм загъэубгъун, ар цӏыхум янэхьэсын, аращ журналистикэм и лэжьакӏуэ дэтхэнэми и къалэн нэхъыщхьэр. Икӏи ар яхуэгъэзащ хъыбарыбэ ӏэмал дэтхэнэми. Махуэщӏыр здагъэлъапӏэ печатым и унэм къызэхуэсахэм хъуэхъу псалъэкӏэ захуигъэзащ республикэм печатымрэ лъэпкъ ӏуэхухэмрэкӏэ и министр Есеней Мурат. Я всегда подчеркиваю одно, когда у нас спокойно. Си гуапэщ нобэрей зэӏущӏэм фыщыслъагъуну, си мэсхьэбэгъухэр. Дэ псори зы ӏуэхущ дызытелажьэр. Печатым и деж псори зэгъэуӏуауэ щытмэ, министерствэри мэтынш. Лъэныкъуитӏри тыншу сыт щыгъуи дызэдэлэжьэну сыхуейщ. Фӏыщӏэ фхузощӏ, фемышу фи ӏэнатӏэр зэрыфхьым папщӏэ. Счастья, удачи и благополучия. Журналистикэм и егъэфӏэкӏуэныгъэм, ар узэщӏыным зэрытелажьэм, илъэс куэдкӏэ хъыбарыбэ ӏэмалхэм зэрыхэтым папщӏэ щытхъу тхылъхэр зэратахэм ящыщщ ди компанием и лэжьакӏуэхэри газетхэм я журналистхэри. Удз гъэгъахэмрэ хъуэхъу псалъэ куэдымрэ щыӏуащ махуэщӏым. Гулъытэ зыхуащӏа дэтхэнэми къыжиӏащ я ӏэщӏагъэр фӏыуэ зэралъагъур икӏи зыкӏи яхъуэжыну зэрыхуэмейр. Уи ӏэщӏагъэм гу къылъатэу, абы фӏыщӏэ псалъэ къыщыпэкӏуэжкӏэ, апхуэдэу къыщыхалъытэкӏэ, дауэми, ар гуапэщ. Сэ илъэс пщыкӏущым щӏигъукӏэ солажьэри, нобэ мыр си япэрей фӏыщӏэ тхылъкъым. Ауэ, дауэми, гуфӏэгъуэ гуэрэ абы дэщӏыгъуу къыпхуокӏуэ. Сыхуейт си лэжьэгъухэми сехъуэхъуну, печать ӏэмалым хуэлажьэ дэтхэнэми, хэт тщӏэ лэжьыгъэм фӏы къызэрыпэкӏуэр, лъэпкъым дызэрыхуэлажьэр, абы мыхьэнэ зэриӏэр зыхэтщӏу, абы адэкӏи дыхуэлэжьэным ящыщ псори Тхьэм дищӏ. Урысейм и деж прессэмрэ печатымрэ тхыдэшхуэ иӏэщ. Иджыпсту тхылъымпӏэ ӏэмалхэм гулъытэ хуащӏыр нэхъ мащӏэ хъуами, зэманым къигъэув щытыкӏэм зэрыхуэфащэкӏэ тетщ. Ар къыжаӏащ газетхэм я редакторхэм. Апхуэдэу псори зэхъуэхъужащ я махуэщӏым и щӏыхькӏэ икӏи печатым и махуэм ӏэщӏагъэлӏхэм гулъытэ хуэщӏыныр хабзэфӏ яхуэхъуащ. Мамхэгъ Беллэ, Темыр Альбинэ, Тенди Дарья, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏышылэм и пщӏым иублащ Урысей Федерацэм и хэгъуэгухэм я еджакӏуэхэм я щӏыпӏэ олимпиадэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ министерствэм игъэнэӏуащ еджакӏуэхэм я щӏэныгъэ куухэр къыздыщӏагъэщыну купсэмрэ махуэ щекӏуэкӏынухэмрэ. Апхуэдэу мазаем и 13 пщӏондэ дерс 1плӏыкӏэ зэпеуэнухэщ. Япэщӏыкӏэ франджымкӏэ яублэнущи, ОБЖ-мкӏэ зэхуащӏыжынущ. Хэгъуэгу олимпиадэм жыджэру зыхуагъэхьэзыращ Хьэбэз районым и еджапӏэхэми. Мы олимпиадэр щыуэ гуэшауэ ара зэрыщытыр, уи хэхъуэр, уи щӏэныгъэм и кууагъыр нэхъыбэ дыдэу къэзыгъэлъагъуэ сабийхэм декӏэ ар плӏыуи гуэшащ, сыту жыпӏэмэ, еплӏанэ ӏыхьэр зытехуэр Всероссийский этап олимпиады школьников Москва екӏуалӏэ сабийхэра. Иджысту щӏидзауэ ди республикэм де региональный этап олимпиады школьников жыхуиӏэм де Мис щӏидзауэ, мис йокӏуэкӏыр иджысту. Нобэ мис урысыбзэкӏэ зэпоуэхэ. Хуабжьу лъэщ абдежым де къэбгъэсэбэпыну, сабийм езым самообразование жыхуиӏэр сабийм и ӏуэхур нэхъ тыншу и унагъуэм де щызэрихуэжу, аткӏэ-мыткӏэ щыӏэ сайтхэм ихьу сэ сыхуэ щӏэныгъэм ехьэлӏауэ, ахэр къызэрихьэлӏэу, ахэр къипщытэжу, ахэм кууэ еджэу. Дэ мис ди региональный этап олимпиады школьников жыхуиӏэм де республикэр представлять ищӏынущ дэри ди Хьэбэз районым и сабийхэр куэду. Куэду иджысту зи ӏуэхухэр нэхъыфӏу къэзыгъэлъэгъуахэм ящыщщ Хьэбэз дэт лицейм и сабий еджакӏуэхэр, Хьэбэз школым и сабий еджакӏуэхэр, Куэшхьэблэ гимназием и сабий еджакӏуэхэр, аткӏэ Зеикъуэ школым и хэтхэщ, Хьэгъундыкъуей школым и хэтхэщ. Ноябрым и 91-м щыщӏэдзауэ декабрым и 90-м нэсу зэрыжысӏам хуэдэу, мис мыдей районым щекӏуэкӏа атӏэ муниципальный этап Всероссийской олимпиады школьников жыхуиӏэм де. Ди районым и еджапӏэ пщыкӏуплӏым къикӏауэ сабийхэр. Абы и лэжьыгъэ екӏуэкӏамкӏэ къэпщытэж хъунущ нобэ 103 призовое месту апхуэдэу сабийхэм нобэ Ахуэдэу дгъэувауэ, ахуэдэу диӏэщ. Абы щыщу текӏуэныгъэр, то есть победителю нобэ диӏэр 92 победителю, мыдрей призеру етӏуанэ, ещанэ увыпӏэхэр хуэбгъэфащэ хъуну нобэ сабийуэ къэтпщытар 91 ир диӏэ. Ахэр нобэ абыхэм щыщу нобэ текӏуэныгъэ зиӏэхэра региональный этап олимпиады школьниковым дгъэкӏуэфыр-тӏэ. Кӏуэн хуейри ара, хуитыныгъэ зиӏэри аращи, а дащогугъ нобэ а 92-м а сабийхэм нобэ республикэм де я щӏэныгъэр здынэсым фӏыуэ къагъэлъагъуэу и текӏуэныгъэхэри къытхуахьынкӏэ дащогугъыр. Нэгъабэ илъэсым и кӏэм ехъулӏэу республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид къэрал фӏэщыгъэцӏэхэр яритыжащ гуащӏэдэкӏым и кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэм къулыкъу щызыщӏэ, щылажьэ цӏыху пэрытхэм. Апхуэдэу Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ фӏэщыгъэцӏэ лъапӏэр къыхуагъэфэщащ Хьэбэз лицейм щызэхэт Синд ансамблым и унафэщӏ Мысрокъуэ Заурбэч. Нобэкӏэ Хьэбэз лицейм и кӏэлдори и еджапӏэ пэши нэщӏщ, я зыгъэпсэхугъуэ махуэхэщ. Ауэ Мысрокъуэ Заурбек унафэ зыхуищӏ гупым я ехъулӏэныгъэхэм я щыхьэт кубокхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ еджапӏэ блыным къыщегъэувэкӏащ. И ӏэщӏагъэм. Сыт хуэдэ мероприятие едгъэкӏуэкӏми дегъэдахэ, дегъэбжьыфӏэ, нэхъри нэхъ дэри ди щхьэ ину дегъэлъагъуж. Заурбек и ӏэщӏагъэм хуабжьу хуэпэжщ, ар гуапэ мыхъуу къанэкъым. Еджапӏэ унафэщӏым и напщӏэ телъу зытепсэлъыхь гупыр илъэс бжыгъэ хъужащ мыбдеж Заурбек зэрыщигъасэрэ. Нобэкӏэ апхуэдэ лъагапӏэ нэса щхьэ, езыри цӏыкӏунитӏэу щэнхабзэм хэша хъуат. И адэ-анэм сытепсэлъыхьыну сыхуей Заремэ, ауэ сытми къежьакъым абы нобэ зыхуэлэжьэ ӏуэхур, зытелэжьыхь ӏуэхугъуэм. И адэр илъэс бжыгъэкӏэ директор Дома культуры лэжьа, солисту ансамблым Адыиху дахэу къафэу щыта. Мис абы хэлъ хьэл куэд и къуэми къищтэжауэ ара зэрыщытыр. И анэр пшынауэ ӏэзэ. Сабийхэм вот сэ зэрысцӏыхужрэ сабийхэм ядолажьэ аккомпаниаторуи нобэ къыздэсым мис иджырикӏи узыншэу абы толэжьыхьыр. А щӏалэ цӏыкӏур сэ къыщыхъуар нобэ хуэдэуи соцӏыхуж, школым щашам сэ уже директор музыкальнэ школым сыщыӏэти, Ритмы планеты жоуэ Кэчей Маринэ зэригъэпэщам абы и солисту школыр къиухыху хэтауэ щыта дэ. А ансамблыр Сицилиеми щыӏа, Италием щыӏа фестиваль кӏуауэ щытахэ ехъулӏэныгъэфӏхэр яӏэу, дихьэхауэ щыта къэфэнми. Иужькӏэ пищэжри Къэбэрдейм дей хуеджэжа, мыбы къигъэзэжащи коллектив гъэщӏэгъуэн мис лицейм дей Синд жоуэ щищӏауэ чемпион России Москва дей щыхъуауэ щыта. Заурбек хуабжьу и постановкэхэр дахэ Заремэ. Пэжу жысӏэнщи, щэ, ди лъэпкъым и къафэ и къыдэгъуэгурыкӏуэу щытахэр нэхъыбэу ара, зыделэжьыхьри, щэ. Хуабжьу сигу ирохь и постановкэхэр, и гъэувыкӏэхэр, и лэжьэкӏэри. Вот абы илъэс бжыгъэуэ абы телэжьыхьауэ заслуженнэ кърата иджы. Хуэфащэ солъытэ жыпӏэмэ, Заурбек хуабжьу хуэлэжьа, иджыри хуолажьэ. Сэ абы и лэжьэн нэхъ кӏыхь хъуну сыхуей. Хотя бы дэ дызэрылэжьам хуэдизыр Заурбек культурэм щылэжьэну. Щӏалэ цӏыкӏур хуабжьу и гур етауэ мэлажьэри, щэ, ехъулӏэныгъэфӏхэр нэхъри адэкӏэ иӏэну сыхуей Заремэ. Щӏыхь псалъэр нобэ зыхуэгъэза езы Мысрокъуэ Заурбек илъэс щэщӏым моуэ щхьэдэбгъэкъуха къудейщ. Зэрыжаӏэу, зэфэну псыр иджыри къэжакъым, итӏанэми утыкушхуэхэм итын и насып къихьащ. Мы блыным уи ансамблым и лъэкӏыныгъэхэр здынэсыр къэзыгъэлъагъуэ защӏэ нэхъ къахэбгъэщыну сыт ухуейт? Нэхъ къахэзгъэщыну сызыхуейр мис мы чемпион России Москва си ансамблыр хъуауэ щыта. Абы нобэ къыздэсым срогушхуэ, сыщогуфӏыкӏыр, сабийхэми тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей, ахэми сабийхэра зи фӏыщӏэр, сабийхэм я пщӏэнтӏэпс. Иджыпсту езым сабий зыхужиӏэ ныбжьыщӏэхэм я ныбжьым нэхърэ нэхъыщӏэжу, щӏалэ цӏынэ цӏыкӏуу къыздэфа Ритмы планеты ансамблым иритащ илъэсипщӏ творческэ гъащӏэ. Апхуэдэ гъащӏэ дыдэм хешэ нобэрей ныбжьыщӏэхэри. Пэжу жыпӏэмэ, ну, илъэс къэс сабийхэр щӏокӏри, мис абымкӏэ тӏэкӏу гугъу сохьыр. Дгъэса хьэзыр хъуа къудейуэ илъэсыр мэлъатэри, еджапӏэм макӏуэри опять абы и пӏэ идгъэувэжу дгъэсэжын хуей мэхъу, мис а зымкӏэ тӏэкӏу гугъу сохьыр. Сыхуейт ди культурэр мыкӏуэдыжыну, сэ сыхуей дэри ди яужькӏэ къыщӏэувэну, мис апхуэдэу ирилэжьэнуху, ягъэдэхэну, дэ культурэр фӏыуэ зылъагъу къахэкӏыну тхуей мыкӏуэдыжыну. Апхуэдэщ атӏэ лъэхъэнэхэр зэпызыщӏэ жыхуаӏэхэр. Нэхъыжьхэм я ӏуэхухэр адэкӏэ зыгъэкӏуэтэн, адыгэм и щэнхабзэ куур къулейр зыхъумэнкӏэ лъэпкъыр зыщыгугъ щӏалэ жанхэм, лэжьакӏуэ псэемыблэжхэм ящыщщ Мысрокъуэ Заурбек, ар щӏэзыгъэбыдэщ мы махуэхэм кърата къэрал фӏэщыгъэцӏэ лъапӏэри. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏышылэм зэрыурысейуэ ягъэлъапӏэ хуабапӏэм мылъэтэж бзум и махуэ жыхуиӏэ щӏыуэпс махуэщӏыр. Абы и тхыдэр епхащ Яшин Александр усакӏуэмрэ Носов Евгений тхакӏуэмрэ. Апхуэдэу бзухэр хъумэнымкӏэ Урысей зэгухьэныгъэм и къыхэлъхьэныгъэкӏэ Носовыр къыщалъхуа махуэр Урысей экологическэ махуэгъэпсым хагъэхьащ. Покормите птиц зимой, пусть со всех концов к вам слетятся, как домой, стайки на крыльцо. Не богаты их корма, горсть зерна нужна, горсть одна, и не страшна. Будет им зима. Сколько гибнет их, не счесть, видеть тяжело. А ведь в нашем сердце есть и для них тепло. Тхьэмахуэ кӏуам Мэрэшыкъуэ Рафаэль и цӏэр зезыхьэ Хьэбэз еджапӏэм щрагъэкӏуэкӏащ Хъумапӏэ унэ цӏыкӏу зи фӏэщыгъэцӏэ акцэр. Еджапӏэм и унафэщӏым гъэсэныгъэмкӏэ и чэнджэщэгъу Бастанджиевэ Динэ и нэӏэм щӏэту еджакӏуэхэм я унэхэм щагъэхьэзыращ бзу псэупӏэ унэ цӏыкӏухэмрэ шхалъэ цӏыкӏухэмрэ. Икӏи а псори ӏуэхугъуэм тету гупкӏэ зэбграхри, Хьэбэз и купсэм и деж зыгъэпсэхупӏэ паркымрэ еджапӏэ пщӏантӏэмрэ дэт жыгхэм фӏалъхьащ. Ныбжьыщӏэхэр апхуэдизкӏэ гуихакӏэ а щӏыуэпс ӏуэхум хэтати, яубзыхуа бжыгъэм щхьэдэхыу бжэндэхъу унэхэр кърахьэлӏат. Навигаторы детства проектым епхауэ зэры-Россиеу акцэ ирагъэкӏуэкӏа. Ди еджакӏуэр акцэм дыхыхьэну мурад дыщӏа. Щӏыналъэ хуабэхэм мылъэтэжу мыдэ ди щӏыпӏэ къанэ бзухэм щӏымахуэр зэпачыфын щхьэ, я шхыныр ярикъун щхьэ бзухэм здэшхапӏэрэ скворечникрэ яхуэтщӏащ. Ди сабийхэр хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну хэтащ акцием. Фӏыщӏэ гуапэ яхуэсщӏыну сыхуей я анэ-ядэхэм. Иджыри къыздэсым скворечникхэр кърахьэлӏэ. Срогушхуэ ди сабийхэм апхуэдэ гулъытэ яӏэу къызэрытэджым щхьэкӏэ. Щэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ хэт ди щӏэблэм зэпымычу дагъэгуфӏэ. Апхуэдэу мы махуэхэм Мэзкуу къалэм щекӏуэкӏа «Лидер России» гъуазджэм и дунеймкӏэ чемпионатым хэтащ Адыгэ-Хьэблэ куей щэнхабзэ унэм и Лэгъупыкъу къафэмкӏэ щапхъэгъэлъагъуэ ансамблыр. Урысейм и гуп куэд зыхэта зэпеуэм ди хэгъуэгу ансамблым къыщигъэлъэгъуащ къафэ лӏэужьыгъуищ. Япэу утыкум кърахьащ Щабагъэ вальсыр. Мыбы и гъэзэщӏэкӏэм зэуэ еплъхэр зыӏэпешэ. Иужькӏэ лъэпкъ мыхьэнэ зиӏэ зэныкъуэкъуныгъэм пщащэ къафэр япэрейуэ утыкум къыщрахьэ. Псыес къазым ещхьу нэм екӏуу зыкъэзыгъэлъэгъуа ныбжьыщӏэхэр ӏэгуауэшхуэкӏэ яӏэт. Ещанэу хьэрэкӏытӏэ плъыжьыфэ иджырей къафэри екӏуу къащӏ. Ныбжьыщӏэхэм ягъэзэщӏа номерищымкӏи яхузэфӏэкӏащ япэ нагъыщэ зиӏэ лауреат хъун. Икӏи я лъэкӏыныгъэ лъагэмрэ екӏуу утыкум зыкъызэрыщагъэлъэгъуамрэ къыхэкӏыу я художественнэ унафэщӏ Абдокъуэ Инессэ къратащ фӏыщӏэ тхылъ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкъыпэплъэ зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ.